מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף קי"ח עמוד ב'. לאמיר נעמען די דריטע שורה פון אויבן. רבי נתן אומר רבי נתן זאגט ואמת ה' לעולם דגים שבים אמרו. נישט אזוי ווי מ'האט ביז יעצט געזאגט אז דער מלאך גבריאל נאכדעם וואס האט געראטעוועט חנניה מישאל ועזריה האט ער אויסגעשריגן ואמת ה' לעולם, נאר דגים שבים אמרו, די דגים פונעם ים, זיי זענען געווען די וואס האבן געזאגט דעם גרויסן שבח פונעם אייבערשטן. כדרב הונא אזוי ווי רב הונא האט געזאגט, דאמר רב הונא, ישראל שבאותו הדור מקטני אמנה היו, די אידן וואס זענען ארויסגעקומען פון מצרים, ס'האט זיי געפעלט אביסל מיט אמונה, זיי זענען נישט געווען די גרויסע גלייבערס, וכדדרש רבה בר מרי, מאי דכתיב, וימרו על ים בים סוף, אין תהלים שטייט אז די אידן האבן שוין געקוועטשט בשעת מ'איז נאך געווען ביים ים סוף, מ'האט געזען די מכות, מ'האט געהאט יציאת מצרים, מ'שטייט יעצט ביים אדורכגיין ביים ים, נאך אלץ וימרו, זיי האבן געקלאגט. מלמד שהמרו ישראל באותה שעה, די אידן האבן געקלאגט, ואמרו זיי האבן געזאגט אזוי, כשם שאנו עולים מצד אחד, אזוי ווי אונז קומען ארויס דא פון איין זייט, כך מצרים עולים מצד אחר, די מצרים גייען אויך ארויסקומען פון די אנדערע זייט. וואס האבן מיר פון דעם גאנצן יציאת מצרים? וואס האבן מיר פון דעם גאנצן זאך? מען לויפט אונז ווייטער נאך, מען וועט אונז צוריק אריינברענגען צו מצרים, וואס האבן מיר פון די גאנצע זאך? אמר לו הקדוש ברוך הוא האט דער אייבערשטער געזאגט לשר של ים, פלוט אותן ליבשה, שפיי אויס די מצרים ארויס אויפן יבשה, איך וויל ווייזן פאר כלל ישראל, די מצרים זענען געענדיגט, מען וועט דיך נישט צוריק שלעפן, עסט נישט זיין משועבד צו אים, די מצרים איז געענדיגט, שפיי זיי אויס אויפן יבשה די אידן זאלן זען. אמר לפניו, זאגט אים דער שר פונעם ים, רבונו של עולם, כלום יש עבד שנותן לו רבו מתנה וחוזר ונוטל ממנו? איז דען דא אזא זאך? דער האר, דער רבי געבט א מתנה פאר זיין עבד, און א פאר מינוט שפעטער איז ער מחליט, ווייסט וואס, ניין ניין ניין, איך וויל עס צוריק האבן. פאסט עס? דו האסט דא געגעבן די מצרים, זאלן אלעס עסן פאר די פיש, גלייך קומסטו און נעמסט אלעס צוריק? איז דאס עפעס א געהעריגע וועג? אזוי פירט מען זיך? אמר לו, זאגט אים דער אייבערשטער, אתן לך אחד ומחצה שבהן, זארג דיך נישט, איך וועל נאך צוריק צאלן פאר די פיש, און נאך מער, איך וועל זיי געבן איין און האלב מאל מער. אמר לו, זאגט אים אבער, רבונו של עולם, יש עבד שתובע את רבו? איך פארשטיי דו זאגסט מיר צו, אבער גיי איך דען קומען תובע זיין, ביסט מיר נאך שולדיג, האסט נאכנישט געצאלט, דו ביסט מלך מלכי המלכים, ווער בין איך צו קומען תובע זיין? אמר לו, זאגט אים דער אייבערשטער, נחל קישון יהא לי ערב, נישט געזארגט, איך וועל דיר לייגן ערב קבלן, עסטו גיין צו נחל קישון, ער וועט דיך צוריק צאלן. מיד פלט אותן ליבשה, גלייך האט ער אויסגעשפיגן די מצרים צו די יבשה, ובאו ישראל וראו אותן, די אידן זענען געקומען און זיי האבן געזען טאקע, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, וירא ישראל את מצרים מת על שפת הים, און אזוי ווי ס'שטייט שפעטער, ויאמינו בה' ובמשה עבדו. דורך דעם וואס זיי זענען געווארן אויסגעשפיגן, און די אידן האבן געזען טאקע פאר זיך, קוק, דא ליגן זיי טאקע טויט, דורך דעם ויאמינו בה' ובמשה עבדו. איז פרעגט די גמרא, מאי אחד ומחצה שבהן? וואס איז געווען די מעשה מיט די אחד ומחצה שבהן? דער אייבערשטער זאגט פאר זיי איך גיי דיר צוריק צאלן איינס א האלב מאל מער, ווי זע איך דאס? זאגט ער אזוי, דאילו בפרעה כתיב ביי פרעה שטייט שש מאות רכב בחור אז ס'איז נאכגעלאפן 600 וועגענעס, ואילו בסיסרא כתיב תשע מאות רכב ברזל, 600 וואגענעס אלעס פון מעטאל, איז זעסטו דארטן דא געווען 600, דא געווען 900, איז דאס איין א האלב מאל מער. די גמרא דערציילט יעצט וואס די מעשה דארטן. כי אתא סיסרא ווען סיסרא איז געקומען, אתא עלייהו בדקרי דפרזלא, זענען זיי געקומען מיט שפיזן, מיט וועגענעס, מיט זאכן אלעס פון מעטאל. הוציא הקדוש ברוך הוא עליהם כוכבים ממסילתם, האט דער אייבערשטער ארויסגענומען די כוכבים, די שטערן, פון זייער מסילה, דכתיב אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, מן שמים נלחמו הכוכבים. יעצט כיון דנחיתו כוכבי שמים עלייהו, אזוי ווי די שטערן לאזן זיך אראפ אויף סיסרא'ס מיליטער, אדכרו הני דקרי דפרזלא, די שפיזן, די כלי מלחמה וואס זיי האבן געהאט אלעס געווען פון מעטאל, איז גאר הייס געווארן. ניחותו לאקרורי למיסך נפשייהו בנחל קישון, זענען זיי אלע אראפגעגאנגען פון זייער וועגענעס, האבן אראפגעלייגט זייער כלי מלחמה, ס'איז פשוט געווארן צו הייס, זיי האבן זיך געוואלט אפקילן מיט אביסל וואסער פון די נחל קישון. אמר ליה הקדוש ברוך הוא לנחל קישון, זאגט דער אייבערשטער צו נחל קישון, לך והשלם עוונך, יעצט איז די צייט זאלסט צוריק צאלן דיינע עוונות, דו ביסט שולדיג, יעצט זאלסטו צוריק צאלן. מיד גרפם נחל קישון, דער נחל קישון האט זיי אריינגעשלעפט, והשליכם לים האט זיי אריינגעשטופט אריין אין ים אריין, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, נחל קישון גרפם נחל קדומים. מאי נחל קדומים? וואס איז עפעס די טיטל נחל קדומים? נאר וואס נחל שנעשה ערב מקדם, דאס איז געווען די נחל וואס ער איז געווען א ערב שוין פון פריער, און יעצט האט ער צוריק געצאלט, איז באותה שעה אויף יענע צייט וואס די פישן האבן צוריק באקומען וואס דער אייבערשטער האט שוין צוגעזאגט צו זיי גלייך ביי יציאת מצרים, פתחו דגים של ים ואמרו ואמת ה' לעולם, ווי גרויס איז דער אייבערשטער אז ער צאלט צוריק, ואמת ה' לעולם, וואס דער אייבערשטער זאגט צו גייט ער טאקע פאר אייביג האלטן. אמר ר' שמעון בן לקיש, לאמיר ווייטער גיין אין הלל, שטייט אין הלל מאי דכתיב מושיבי עקרת הבית, פשוט פשט, אז מושיבי די אייבערשטער האט גענומען די עקרת הבית, זי איז געווען טרויעריג זי האט נישט געהאט קיין קינדער, און פארקערט האט זי געטוישט צו אם הבנים שמחה, ער האט זי געטוישט צו א לעבעדיגע א לוסטיגע מאמע זי האט זוכה געווען צו קינדער. עס טייטשט אזוי, אמרה כנסת ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, די כנסת ישראל וויינט צום באשעפער, רבונו של עולם, שמונו בניך כחולדה זו הדרה בעקרי בתים, די צדיקים פונעם דור זאגן, דיינע קינדער האבן חוטא געווען, אויף אזוי ווייט, אז זיי לייגן אונז אזוי ווי די עקרת הבית, אזוי ווי די חולדה, אזוי ווי די וויזל וואס לויפט ארום דארטן, ביי עקרי הבית, ביי די פאונדעישאנס פונעם הויז. אנדערע זאגן וויאזוי קען עס זיין א טענה צו דעם אייבערשטן, און מיט די פסוק ענדיגט נאך אם הבנים שמחה, נאר וואס פשט איז לעתיד לבוא, וועלן צדיקים זאגן, ווען מיר זענען געווען אין גלות, אידן האבן געמאכט עבירות, און אפילו אונז תלמידי חכמים, מען האט אונז נישט אויפגעפירט שיין צו אונז, מען האט אונז געמאכט אזוי ווי די חולדה וואס דרייט זיך דארטן ביי די פיס פונעם הויז, אבער יעצט ווען משיח איז שוין דא, כבוד שמים איז ארויסגעקומען, יעדער איינער קען פארשטיין וואס די תכלית פונעם וועלט איז, וואס ס'מיינט א תלמיד חכם, יעצט איז אם הבנים שמחה. דרש רבא, מאי דכתיב אהבתי כי ישמע השם, לכאורה, וואס פשט אהבתי כי ישמע השם? די תפילה וואלט געדארפט זיין, ביקשתי איך בעט פון דיך באשעפער כי ישמע השם, איך בעט זאלסט הערן מיינע תפילה. נאר וואס אמרה כנסת ישראל, כנסת ישראל זאגט רבונו של עולם, איך ווייס, אימת אני אהובה לפניך, ווען בין איך באליבט ביי דיר? בזמן שתשמע קול תחנוני, ווען מיין תפילה איז נישט סתם א תפילה איך זאג אפ ווייל איך זאג דאווענען, נאר ווען מיין תפילה איז א תחנונים, איך בעט פאר דיר, איך דאווען פאר דיר, איך פארשטיי אז אלעס קומט פון דיר, אין אזא מצב ווייס איך דאס איז וואס דו האסט ליב. א ווייטערן פסוק דלותי ולהושיע, אמרה כנסת ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, רבונו של עולם, זאלסטו וויסן אף על פי שדלה אני במצוות, אפילו איך בין ארעם מיט מצוות, יא, איך בין נישט געווען דער בעסטער איד, איך האב נישט געהאט דעם בעסטע יאר, איך האב נישט געדארפט, מיין עבודת מיין עבודת הבורא געדארפט זיין בעסער. נאך אלץ זאלסטו וויסן, לך אני, מיר זענען דיינס, מיר זענען דיין פאלק, דו ביסט אונזער טאטע, מיר האבן דיך ליב. און פאר דעם ולי נאה להושיע, נאך אלץ אויב אזוי פאר מיך איז נאך אלץ נאה, איז שיין פאר מיך זאלסט מיר אויסהעלפן. אמר רב כהנא, זאגט רב כהנא, כשחלה רבי ישמעאל ברבי יוסי, ווען רבי ישמעאל ברבי יוסי איז קראנק געווארן, שלח לו רבי, האט רבי אים געשיקט א מעסעדזש און זאגט אים אזוי, אמור לנו שניים ושלושה דברים שאמרת לנו משום אביך, דו האסט אונז איבערגעזאגט אז דו האסט מימרות פון דיין טאטן, זאג עפעס איבער צוויי דריי זאכן. זיי האבן מורא געהאט אז ער וועט נפטר ווערן, ער וועט מיטנעמען די אלע מימרות, האבן זיי געבעטן דיין טאטע האט אזעלכע שיינע זאכן, לאמיר עפעס הערן דערפון. שלח לו האט אים געשיקט אזוי, כך אמר אבא אזוי האט מיין טאטע מיר געזאגט. מאי דכתיב, הללו את ה' כל גוים, וואס זאגט דוד המלך, הללו את ה' כל גוים? אומות העולם מאי עבידתייהו, ווי קומען אריין די גוים דא אריין? זיי גייען עפעס דאנקען לויבן דעם באשעפער? כלל ישראל דארף דאנקען, וואס הייסט הללו את ה' כל גוים? נאר וואס הכי קאמר דאס איז פשט, הללו את ה' כל גוים, אלע פעלקער זיי דארפן לויבן דעם אייבערשטן אויף וואס אגבורות ונפלאות דעביד בהדייהו, פאר די גרויסע זאכן וואס דער אייבערשטער מאכט מיט זיי, ער פירט פארט די וועלט, און נאך אלץ זיי האבן הנאה דערפון, און זיי קענען לעבן, און זיי באקומען וואס זיי דארפן האבן, פאר דעם דארפן זיי דאנקען און לויבן, אבער כל שכן אנו, כל שכן אונז כלל ישראל, דגבר עלינו חסדו, וואס דער אייבערשטער מאכט אזוי סאך מער חסד מיט אונז, אוודאי און אוודאי דארפן מיר אונז לויבן און דאנקען דעם באשעפער. ועוד און נאך א זאך זאגט ער בשם זיין טאטן, עתידה מצרים שתביא דורון למשיח, עתיד לבוא משיח וועט קומען, יעדער וועט אנערקענען כלל ישראל איז די פאלק, כלל ישראל איז דעם וואס באשטייט די גאנצע וועלט פאר זיי, און יעדער וויל זיך צוטשעפענען צו די אידן, און זיי גייען וועלן ברענגען מתנות פאר משיח. איז די ערשטע וואס קומט איז איז מצרים, און קסבר משיח וועט האלטן אינו מקבל מהן, איך קען נישט גיין נעמען א מתנה פון זיי, זיי האבן געפייניגט די אידן, וואס פאר צרות ניי זיי האבן געמאכט פאר די אידן, וויאזוי קען מען יעצט גיין נעמען א מתנה פון א מצרי? איך זאל נעמען מתנות פון מצרים? ניין, איך קען נישט נעמען קיין מתנות. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשיח, זאגט דער אייבערשטער צו משיח, קבל מהם, דארפסט יא אננעמען, פארוואס? ווייל אכסניא עשו לבני במצרים, כאטשיג זיי האבן טאקע פארארבעט די אידן, כאטשיג די אידן טאקע זיי האבן זיי גוט געפייניגט, אבער זאלסטו וויסן, די אידן זענען אויך געווען דארטן אלס גאסט, ווען יעקב מיט זיינע קינדער זענען אראפגעקומען, אין ארץ ישראל נישט געווען וואס צו עסן, און למעשה פרעה האט זיי אריינגענומען, נאכנישט געווען קיין שעבוד דעמאלס, די ברידערס האבן געלעבט דארטן בשלום, זענען זיי געווען די אכסניא פון מיינע קינדער, אויב אזוי דארפסטו נעמען זייער מתנה. מיד האט ער עס אנגענומען, אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, יאתיו חשמנים מני מצרים, אז די די עס זאלן קומען חשמנים, דאס זענען די חשוב'ע מענטשן, מני זאלן ברענגען מתנות מצרים פון מצרים. איז נשא כוש קל וחומר בעצמה, קומט כוש, און ער זאגט ווייסט וואס, לאמיר מאכן א שטיקל קל וחומר, ומה הללו שנשתעבדו בהן, מה דאך משיח נעמט דא מתנות פון מצרים, וואס מצרים האבן גוט געפייניגט די אידן, אבער נאך אלץ די מתנה נעמט ער, כך אני שלא נשתעבדתי בהן, איך וואס איך האב קיינמאל נישט געפייניגט די אידן, איך האב גארנישט געמאכט שלעכטס צו די אידן, לא כל שכן, אוודאי פון מיר וועט ער אויך נעמען די מתנה. אמר הקדוש ברוך הוא זאגט דער אייבערשטער צו משיח, יא, קבל מהם, נעם זייער מתנה, מיד אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, כוש תריץ ידיו, כוש וועט קומען צו לויפן און ער וועט געבן מתנות לאלקים צום באשעפער. נשאה מלכות רומי הרשעה קל וחומר בעצמה, קומט די מלכות רומי, די שרעקליכע מלכות וואס זיי האבן געפייניגט און שלעכטס געטון פאר כלל ישראל, פארברענט די בית המקדש, און זיי מאכן אויך א קל וחומר, ומה הללו שאין אחיהן, זיי זענען נישט קיין משפחה בכלל, זיי זענען בכלל נישט קיין מחותן דא גארנישט, און משיח נעמט זיינע מתנות, אויב אזוי כך אנו, אונז אדום, וואס מיר זענען דאך אייניקלעך פון עשיו, שאנו אחיהן זענען מיר ברידערס לא כל שכן, אוודאי און אוודאי צו נעמען אונזערע מתנה, לאמיר זיך צוטשעפלען צו די אידן, יעצט לאמיר ווערן פריינדס, יעצט לאמיר ברענגען מתנות. אמר לו הקדוש ברוך הוא, זאגט אים דער אייבערשטער, אנדערע זאגן לגבריאל, אדער נישט גבריאל, גער חיה קנה, יעצט rebuke, פארשיק זיי, איך וויל גארנישט האבן קיין שייכות מיט זיי, די חיה קנה, דאס פשט איז, געור חיה, פארשיק אוועק די די חיה, די עם וואס איז נמשל צו א חיה, פארשיק זיי, איך וויל נישט האבן קיין שייכות צו זיי, וקנה לך עדה, קויף דיך דיין עדה, דאס הייסט נעם כלל ישראל און זיי זיי נאכאמאל קונה. דבר אחר א אנדערע פשט, געור חיית קנה, זאלסט פארשיקן די חיית קנה, וואס מיינט דאס שדרה בין הקנים, די חיה וואס וואוינט דארטן צווישן די רידס, זי וואוינט דארטן צווישן די זומפיגע פלעצער, פארשיק זיי איך וויל נישט האבן קיין שייכות מיט זיי. דכתיב אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, וואס האבן די רוימים געטון, יכרסמנה חזיר מיער, ס'האט צוטרעטן די אידן, די חזיר מיער, אדום, וואס ווערט צוגעגליכן צו חזיר מיער. און נישט נאר דאס, נאר וואס וזיז שדי ירהנה, ער האט נאך גענומען און ער האט אויסגעטיילט, אויסגעשפרייט כלל ישראל אויפן פעלד, דאס פשט איז אז מען האט נאך אויסגעטיילט צווישן די פעלד, צווישן די פעלקער אויכעט. אמר רב חייא בר אבא זאגט רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, געור בחיה שכל מעשיה נכתבים בקולמוס אחד, זאלסט פארשיקן די חיה וואס אלע זייער מעשים איז אלץ געווארן געשריבן מיט איין פעדער, פשט איז אז ס'איז געווען אמאל א איד האט געהאט א משפט, און וואס האבן זיי געטון? אה, מ'דארף מאכן א פעיר משפט, מ'דארף זיך דן זיין, מ'געט דיך א טשאנס. אבער יעדער איינער האט שוין געוואוסט, אין רוים אין אדום, עסטו האבן א משפט דארטן, ס'איז אלעס געמאכט געווארן בקולמוס אחד, עסט אייביג ארויסקומען חייב, ווי נאר דו מיינסט דו האסט א תירוץ, האסט יא גוט געטון האסט נישט גוט געטון, עסט אייביג צאלן די פרייז, אלזא פון זייער שנאה וואס זיי האבן פיינט געהאט די כלל ישראל. טייטשט ער ווייטער דעם פסוק, עדת אבירים בעגלי עמים, וואס מיינט דאס? ששחטו אבירים, אדום האט גענומען די אבירים, די גרויסע פון כלל ישראל, די צדיקים, די תלמידי חכמים, כעגלים שאין להם בעלים, זיי האבן גע'שחט'ן זיי אזוי ווי עגלים, אזוי ווי קעלבעלעך וואס האבן נישט קיין בעלים. ווייטער גייט מיטן פסוק, מתרפס ברצפי כסף, שפושטין יד לקבל ממון, אדום פלעגט אויסשטעקן זיין האנט, ווייסט וואס געב מיך געלט, צאל מיך שוחד, אזוי וועל איך דיך ארויסברענגען זכאי, ואין עושין רצון בעלים, און אפילו דעמאלטס האבן זיי אויך נישט געטון רצון בעלים. ביזי עמים קרבות יחפצון, מי גרם להם לישראל שיתבזו לבין אומות העולם, סוף למעשה, פארוואס זענען מיר אויסגעטיילט צווישן די פעלקער? ווער האט גורם געווען אויף דעם? זאלסטו וויסן, קריבות שהיו חפצים בהן. אונז האבן געוואלט זיין נאנט צום גוי, מ'האט געמיינט מ'קען זיך צוטשעפענען צום גוי, מ'האט געמיינט מ'וועט ווערן פרענדס מיטן גוי, מ'וועט ארבעטן מיטן גוי, מ'וועט אויסזען ווי די גוי, און דאס האט ליידער צוגעפירט אז מ'האט גענומען כלל ישראל און זיי אויסגעשפרייט לבין העמים. די דריטע זאך וואס ער זאגט פון זיין טאטן איז, ועוד שלח לו, און ער זאגט, ער רעדט ווייטער פון אדום, און ער זאגט, שלש מאות ושישים וחמשה שווקים בכרך גדול של רומי, אין רוים אין א גרויסע שטאט דארטן איז דא 365 מארקעטס, וכל אחד ואחד בו היו בו 365 ברוניות, און דארטן אין יעדע איינס פון די 365 איז געווען נאכאמאל 365 טאוערס, וכל ברונית וברונית היו בו 365 מעלות, איז געווען אין יעדע איינס פון די 365 טאוערס האט דארטן געהאט 300, יעדע איינס האט געהאט 365 טרעפן, וכל מעלה ומעלה היו בו כדי לזין את כל העולם כולו, די די עשירות וואס זיי האבן געהאט איז געווען אז אויף יעדע טרעפ אליינס איז געווען גענוג עסן צו גיין געבן עסן פאר די גאנצע וועלט, און דאס איז געווען 365 מאל 365 מאל 365 מאל 365, פשט די עשירות איז געווען נישט נארמאל. דאס וואס ער האט איבערגעזאגט פון זיין טאטן. אמר רבי ישמעאל לרבי, אדער רבי שמעון לרבי, אדער ואמרי לה לרבי ישמעאל ברבי יוסי, פרעגט אים אזוי, הני למאן, ווער גייט דאס אלעס באקומען? די גאנצע עשירות, וואס וועט ווערן דערמיט? ווער גייט דאס אלעס באקומען? אמר ליה האט אים געזאגט, לך ולחברך ולחברותך, פאר דיר, פאר דיינע חברים, פאר דיינע חברותות, פאר תלמידי חכמים, פאר די וואס היטן די תורה, פאר דעם וואס טוען אויף פאר כלל ישראל, פאר דעם וועל איך געבן די אלע זאכן, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, סחרה ואתננה קודש לה', לא יעצר ולא יחסן, מ'וועט נישט מאכן קיין אוצר דערפון, מ'וועט עס נישט אוועקלייגן, כי ליושבים לפני ה' יהיה, אלעס וועט זיין פאר דעם וואס זיצן פארן אייבערשטן. איז לאמיר אויסטייטשן דעם פסוק, מאי לא יעצר, וואס מיינט לא יעצר? תני רב יוסף, לא יעצר זה בית אוצר, מ'וועט נישט מאכן קיין בית אוצר דערפון, מ'וועט נישט סתם צוזאמלייגן די אלע זאכן, די אלע מזון, די אלע עסן דארטן, אה לאמיר מאכן סטארעדזש, לאמיר עס אוועקלייגן, ניין ניין ניין, לא יעצר, ולא יחסן, און מ'וועט עס נישט איינשפארן, פשוט מאכן א מחסן, דאס הייסט די גאנצע, זה די בית גניזה, מ'וועט נישט אוועקלייגן פשוט די גאנצע געלט דארטן, אויף לאמיר עס האלטן אויף עפעס, אדער ניין, מ'וועט עס אלעס ארויסגעבן. פאר וועם וועט מען עס געבן? מאי כי ליושבים לפני ה', מ'וועט עס געבן פאר די יושבים וואס זיצן פארן אייבערשטן. ווער איז דאס? אמר רב אלעזר, זאגט רב אלעזר, זה המכיר מקום חברו בישיבה, איינער וואס דרייט זיך אין בית מדרש, און ער ווייסט אפילו ווי זיינע חברים זיצן, ער ווייסט פונקטליך ווי יעדער איינער זיצט, פארוואס ווייסט ער ווי יעדער איינער זיצט? ווייל ער דרייט זיך אסאך אין בית מדרש, ער איז דארטן כסדר, ווייסט ער פונקטליך ווי יעדעמ'ס פלאץ איז, איז פאר דעם זאגסטו זאלסט וויסן אז זה המכיר מקום חברו בישיבה, פאר דיר קומט זיך אזא שכר. איכא דאמרי איז דא אנדערע וואס זאגן, אמר רבי אלעזר, זה המקבל פני חברו בישיבה, דער וואס איז אייביג מקבל זיינע חברים, ער איז דער ערשטער אין בית מדרש, ער זיצט און לערנט א גאנצן טאג, פאר אים וועט קומען די גרויסע עשירות. ענדיגט ער דעם פסוק, מאי למחסה עתיק, וואס מיינט דאס למחסה עתיק? דאס איז נאך א זאך, זה המכסה דברים שכיסה עתיק יומין, דער וואס דעקט צו, ס'דא זאכן וואס זענען געווארן אפן, אבער פארקערט ער זאגט עס נישט ווייטער פאר אנדערע, ער לערנט עס נישט אויס פאר אנדערע, דער אייבערשטער האט עס באהאלטן, ער באהאלט עס ווייטער. ומאי ניהו סתרי תורה, דער באהאלטענע חלק פון תורה, ער געבט עס נאר איבער פאר דעם וואס איז ראוי, אבער הייבט נישט אן זיך סתם שטאלץ צו האלטן איך ווייס, איך קען, איך לערן אויס, ניין ער האלט זיך רואיג דערמיט. ואיכא דאמרי איז דא אנדערע וואס זאגן פארקערט, זה המגלה דברים שכיסה עתיק יומין, פארקערט, דער וואס לערנט זאכן וואס באמת וואלט געדארפט זיין באהאלטן, און ער פארקערט ער לערנט עס אויס פאר כלל ישראל, ער וויל זיי אויסלערנען, ער וויל כלל ישראל זאלן ווערן בעסער, מאי ניהו טעמי תורה, די טעמי תורה און דאס לערנט אויס פאר אנדערע, פאר זיי, פאר זיי, און פאר אזעלכע חשוב'ע מענטשן, זיי וועלן באקומען די גאנצע עשירות וואס וועט זיין דארטן אין אדום.